100% mauricien. Too much light in this window. Don't wake me up. Only coffee, no sugar. Bonzour bann fan 100% Morisien, nou prezant zot enn nouvel emision kot lekip 100% Morisien pou al teste zot partner, zot kopin, zot kopinn. Nou pou al teste li, nou pou esey gete si li pe fer kiksoz dan zot ledo, anfin. Bref, si zot ena kik problem, zot pe dout zot kopin, zot kopinn, zot nek inbox nou, zot fer nou kone, ek lerla nou prosede, nou pou al telefonn li, nou pou teste li. Be, azordi, nou ena enn garson ki apel Sunil, li ena enn ti problem kot li pe doute ki so kopinn pe fer kiksoz, anfin, li ena bann dout, li ena bann ti problem dan so relasion. Me, bon, Sunil, to la, Sunil? Ah, wi, mo la. Wi, Sunil, explik nou inpe ki to problem, ki ena avek to kopinn, anfet. Ki problem ena ant zot aktielman? Anfet, mo ena enn kopinn, li apel Karishma, ki nou ansam depi biento 1 an edmi. 1 an edmi. Odebi, tou ti korek, me dernieman, mo trouve so konportman sanze anver mwa. Ah, e kouma so konportman sanze? Wi. Ok, koze. Ki, premie la, li pli misterie, on va dire. Kan li pran deziem portab san mo kone, kan mo lev sa koze la ar li, sak fwa li evite. Li rod sak fwa enn diferan exkiz. E, ok. Ki rezon li donn twa pou aste enn deziem portab, exakteman? Li dir mwa pou rezon, li ena so bann kamarad, li ena Orange, li Airtel, sak fwa li, pou pa gaspiy kas, sak fwa rezon la sanze. Sanze. Me mwa, odebi, wi, odebi, mo ti korek. Me apre, dout la vinn pli for. Me eski ena kikenn ki vinn dir twa kiksoz, dir twa ki pe fer kiksoz dan to ledo, to ena bann dimoun ki met kiksoz dan to zorey? Wi, enn bann kamarad inn dir mwa, li'nn kre enn kont Facebook san mo kone. E kan mo al koz sa, li dir mwa mo kamarad pe koz manti, fode ma met brek, si, enn ta zafer rakonte. Be, get sa. Pli sinp, nou telefonn li la, ek nou pou telefonn li, nou pou teste li, nou poz enn de trwa kestion, nou kapav gagn inpe plis eklersisman lor sa, parski si li pe fer kiksoz dan to ledo, mo panse ki kan nou telefonn li, aster la, mo pou koz ar li, kapav li pou reazir dan enn fason ki, mo espere ki to pa, eski to donn mwa permision pou al de lavan ek koze, to pa pou mind? Non, mo pa pou mind, mo la, mo pou konn repons. Ale, ok. Be, nou telefonn li la. Alo? Alo? Se bien Karishma? Kisannla twa? Mo apel Krish. Mo panse to pa konn mwa, me mo ti vinn Bagatelle. Mo ti trouv twa laba. Mo inpe long, mo seve spek. Mo ti tein kler, tousala. Ale, bref, mo vinn o pwin, mo apel Krish. Mo ti vinn Bagatelle, mo ti trouv twa laba. Kot food court sa, pli exakteman. To ti vinn avek to bann group kamarad, non? Vreman. Be, le trik, se ke, mo vinn laba, mo ti trouv twa. Ek mo ena enn kamarad apel Vivek, se to kamarad osi. Be, mo dir, mo donn nimero telefonn, parski mo trouv twa to mari nwar, ek to mari kokas, ek mo ti anvi konn twa inpe plis. Ok. Mo dir ki mo'nn flash lor twa. Eski to panse nou kapav fer to konesans inpe plis? Be, mo panse Vivek inn dir twa ki mo ena enn kopin. Li pa enn problem non, akoz mo anvi zis fer kamarad avek twa, apre, anfin, mo dir twa fran, mo ena plis ki sa dan mo latet, parski mo mari interese ar twa. Me si to ena enn kopin, li pa enn problem, nou kapav fer kamarad, non? Wi, kamarad, mo pa mal, me pa les sa. Me si mo anvi plis ki kamarad, ki mo kapav fer, non, to se? Me ta fransman, mwa, mo pa interese dan enn relasion serye, met serye, se pa, nou fer konpran. Mem si to ena enn kopin, ki to ena enn kopin, sipa to pa anvi kouma to ete ar li, sa pa mo problem, sa se to lavi. Mwa osi, mo ena mo lavi, mo ena enn kopinn ou pa. Se zis ki mo anvi fer kamarad ek, mo anvi fer inpe plis ki kamarad osi, nou kapav dir. To kopin pena problem nanye, se ki mwa, dimoun dir, enn ti larout, parski fransman, mo mari interese ar twa, mo mari atire ar twa. Be, ti anvi fer to konesans, pou mwa, mo dir twa, mo apel Krish, mo ase long, dizon mo fer 1 met 80 par la, mo de tin kler, mo etidian, mo ena 19 an. Le trik, se ke, eski nou kapav zwenn? Eski nou kapav zwenn enn zour? Ki landrwa to abite, twa? Curepipe. Curepipe to abite. Mwa, mo abit Port Louis, mwa. Mo abit Port Louis. Ena pa enn problem, selman si mo vinn Curepipe. To aksepte zwenn mwa enn zour? Parski li mari difisil pou koz o telefonn ek enn dimoun, pou tou sa zafer, poz kestion. Be, vomie nou zwenn ek nou kapav aprann fer konesans. Si mo vinn Curepipe, kan to vinn Bagatelle, nou kapav zwenn, non? Wi, me pa dir Vivek nanye. Non, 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 mo pa dir Vivek nanye, mo pa dir personn nanye, mwa. Nou zwenn, ek apre, si to le, nou kapav fer enn zafer, get sa. Ok, me mo kapav, bon, mo vinn par loto, mwa, ok. Me si to anvi, mo kapav pas pran twa. Ale, nou pas pran twa Curepipe. Nou al fer enn letour, petet, je sais pas moi. Nou Bagatelle, mo res, Non, non, pa petet, nou kapav al enn lot plas. Enn lot plas, enn plas pli diskre. Petet si nou al lamer, par exanp. Se mwa, ok, mwa, se mo ena enn kanpman ki anba lamer, mo res Port Louis, mo ena enn kanpman, apel Eber, be si pa enn problem pou twa, si mo kapav vinn kit twa Curepipe, tou letan fini. Nou kapav fer enn letour lamer, apre nou gete, mo tou pa inpe ezite par la, mwa, kanpman, si apre nou arive. Me dan lamer, omwin. Me aret mwa avan 4 er. Avan 4 er. Wi. E to ena enn zom, to ena enn kopin, kouma to pe aksepte la, kouma si ena problem, an fet, savedir? Wi, dernieman, li koumans lager. Ok, bon. Me bon, rezume la sitiasion, be, lindi, to kapav zwenn mwa, lot lindi. To kapav zwenn mwa lot lindi? Eski se posib mardi? Wi, mardi posib. Ok, toutafe. Mwa, mo lib. Mo kapav vinn zwenn twa mardi. E si mo amenn kamarad ar mwa, to mind, li pa pou fer nanye, li pou zis ansam ek nou, sipa. Si mo amenn li ar nou. Parski, fer nou swiv ansam, ek kamarad la, si li vinn ansam. Apre, nou gete si nou pou al tousel, enn kote, li pa, nou al enn kote, nou, me eski li kapav akonpagn si mo amenn kamarad ansam? Nou kapav amiz inpe, nou amiz inpe ansam. Wi, ok, me mwa, li pe anvi koz ek twa. Li pe anvi koz ek twa enn kou. Nou kapav fer li koz ek twa? Ok. Alo? Wi, vinn la, vinn la, vinn la. Alo? Koze. Alo, wi. Alo? To pe rekonet mo lavwa la? Alo? Alo, Kashma, to pe rekonet mo lavwa la? Kisannla bann zafer to pe fer, kisannla zafer to pe fer la, sa? Pa nek sa la koz twa sa ler la, wi, pou zwenn loto, pou al laba, pou al isi. Sa, wi, pa, ki ariv twa? To pe fol? Ena problem ar twa. Dir twa, to pe fer problem. Ek bann zafer kouma to pe fer aster la la. Ki explikasion to kapav donn mwa la? Koze, mo pe atann sa, mo pe dir la, mwa. Karishma? Karishma, eski to la, Karishma? Wi, to kapav koz avek mo kamarad la? Ok, se pa Krish. Alo? Pa Krish, pa Krish pe zwenn la, mwa sa, Sunil. To rapel mwa, sa to bliye mwa, mo kouma so telefonn, sa to bliye mwa la. Koze, mo pe dir mo explikasion la, koze. Sunil. Non, non, les mwa intervenir enn kou, Sunil, li ena enn problem avek twa. Ki problem ena ant zot? Ah, ben, explike ki problem. To ena enn problem, to ena amenn isi, twa. Li pa les mwa sorti avek mo bann kamarad, li pa les mwa Koz sa bann manier la, koz sa bann manier la, mo pa les twa sorti, to konpran, aster. Non, me mo ena enn lavi, to konpran la. Ek mo ankor zenn. Li pa koumadir li pa marye. Mo kapav met lord pou mwa avek mwa, kanmem. Me met lord partou, pa kouma bizin met lord, to met fes partou. Non, be mo ena drwa sorti avek mo bann kamarad. To pa kapav met enn stop partou, kot mo ale, kot bizin vinn mwa, bizin telefone, sak kout bizin telefone. Mo fatige, mwa, mo ena enn lavi, vwala. Wey, non, selman kamarad, ti enn zour, kouma vinn pran loto lamer, ti al sa, avek mwa, sa? Non, dir mwa, ti apel sa kamarad, sa? Li pa to problem, korek? Ki li pa mo problem? Me to kone, la li vremem nepli mo problem la, prefer ale, mo plin. Bon. Sa ki to pa dan loto, to pa isi, to pa laba. Mo ti extra sinser avek twa, me lot fwa la, mo ti trouv twa avek Jenita lor bus stop. To ti pe may li. Ok. Pa dir mwa manti. Sunil, Sunil, kalm mwa, Sunil. Bon, mo panse ki zot kapav kontign koz zot tousel, mo pa panse ki nou bizin fer tou bann oditer, bann fan 100% Morisien tann sa. Sorry, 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 Karishma. Sa pe pas lor enn paz ki apel 100% Morisien demin. Mo pou esey. Non, me Sunil, to latet, to manz kakao. Non, me, sorry, sorry, Karishma. Sorry, Karishma, ou pa intervenir. Atann, atann, ekout, atann. Mo manz kaka, kan mo deside pou sorti ar twa. Mo krwar nou bizin fini. Wi, mo manz kaka pou sorti avek. Orevwar bann fan 100% Morisien. Mo panse nou bizin fini sa mem, bann la pe tro diskite. Mo panse sa pou koumans zenerik, bann la pou koumans zwe. Orevwar, a la prosenn.